10 Oktober 2020. Pertanyaan atau pertanyaan tema Alesian Tur Irohamu Abema Rajuni Hamu Dongan Masubung Sian Dirimu Tarsurat kedua ayat kolube Dohot subtema Marhite pertanyaan koparan Borsak mengatasi naraban boru bere Ibebere Marseret Jala Parutu Tiroha Maliahi Hasadau Asataru Masuk-masuk Nasian Jebatan Kamanami do inanami na kami aturan somasi kita betul-betul dari pertanyaan sosonami masih turun asa kota nabayan kumode saya Nyonya sajaga amunion ini pertanyaan ada orang somasi kita dia manami nanami nadong di luar alasia pihak kamang inang di bagas joroon tu bagas sama hita masuk akamang do inang alat tersedia bangku di gedung gereja salinariu sosok kami tu sudena amanami do inanami na di luar asa masuk kita manginang tu gedung gereja ala kebetulan siap dope di ingananon tapara di madirita marhite napasa dirita tuado upan di debata martang yang nahohom mahita di bagasan rohata.
Dilihod do patikia do ingana di dalla parpumus sa dayon. Dilihod do nang nahipaso. Upay tambalhika majupang di bagasan las ni Roha. Ima di pertangyangan borsa mangatasin na baban. Boru bere ibebere na adong di luat tahun tarutung sekitarnya di Tikyon. Saya asin ni Roha do dame nasihat Tuhan tama. Namang ramoti perpunguan ko. Jala hong dirhama mangarang pita masaw di bagasan las ni Roha. Ato tabuti manebata masangat kamanguleng marede mahitang. Di bagasan kornya anakmu Tuhan Yesus Kristus. Roh kami mandapot Tuhan hagadiam alai Tuhan. Mandok moliati Tuhan disudena pinasahat Tuhan. Roh kami pasada orang arhite Tuhan. Jalo kahami Tuhan disabdok hahurangan kami. Jala padao mangulung kami. Perbadiai barha. Pikiran dan pemahinan kami. Asa hubar sulit na hubat ipahami tulo pamirohan. Di bagasan na sa repot mangido hami tuho. Lehom mahapatason ni roha di hami. Asa gabi pasu-pasu pungan namyon. Tuganup keluarga. Doho na humaliang. Pargugoy mahami.
asa say hohu soba, jala hupangasahon hami bingoluon, di bagasan gorni anakmu Tuhan Yesus, martangiang hami tuho. Amin. Jehovah Deus panahan ahu, dang tagamon hurangan ahu. Di pasabam dorohaku, ditogu doahu di dalan hati goran, alani guarnai. Aihodo madongani ahu, tukot mudo batahim mangapuli ahu. Tongot tahe, dengan basa dohot asin iroha, mangihut-ihut ahu, saliling ahu mangolu, jala dung mulak ahu asuhaku mabagas ni Jehovah saliling-lilingna. Ido sahan namar tua maakan nama nangion hatani debata, jala na upiopsa. Amin. Pasu-pasu hami, oh Tuhan.
Sinirohan na Tuhan di basa tiksyon. Di bagasa joromon matu sebagian paparan di bawah mengatasi nababan na adong di karutumon maka meleteo tu asnirohan pabua na hujarohani pasupasum na sunggurangi pasu-pasu perdagio na paterdiot pe mulia Tuhan diop punami na perjului na marningo na sida di tanggal 10 Oktober tahun 1955 satu tikion menguruti hami akka peparanna marningot tuho san hodo hamorau nang habis tarape mulai Tuhan dun diulahon akka punami na perjului pertanyaan mangido tuho moruma Tuhan akka kemiskinan sejulu nami dapat ma hasonangan di pikiran nang dia ka persikolape gabe dapat ni akka na konami be hamajuani sian najulu sahati tikyon mauliate ali Tuhan siapa parani borso mengatasi na baban naung bui manguluhon saya kabupaten di Tapanuli Utaraon boi manugu-nugu akan aposo marhabisuhon lahu pemajuan negara nami atong leho masih hahi pason do hahi pason do habis tartua manami do tinanami lahu manguduti akalon na tujuan niari nang hami na pungudi soppe roh hami marhasarepan ni roh ali Tuhan mangido pangurupio siakko asa todipto di perbadia manamia di basar nami di lokoro pasu-pasu na gudangi di hami alai di sosol homar hite hatam asa unang gijang roh nami asa maser ini roh hami tujulen nyon asa marhitei bui pasatommu tu saluhuna akanokon nami mulai siang teka satu perguruan tinggi lehonom habis taran doa bisuhon asa boi nasida tujulan nyari jong-jong di pemerintahan nadong di negara namion manguduti akaulau ni natumu ale Tuhan son gatinami lau memimpin manugu-nugu akan aposo nangka na jong-jong pedi panguluan ni huria leo tok-tok dipto di perbadia tu bahasa roh nasida asa marhitei todim di pangasahon lao manugu-nugu sude kami akarwasna ali Tuhan akan nama tua upasa tami tuho leho todipto di perbadia asa unang luba pasa to diri na tuho ayanggo hasonanga di pertibo sa satok kidei ale hasonangan marhite apasion nami ima tuho ale Yesus Kristus nami ima suaton tu basar rohan nami be asa dapat ima surga sonangan naung hina persaun ni rohan nami ali Tuhan nunga pungu hami di son akadongan nami peparani borso mengatasi nababan nasubui parsido rapat do hai martanya tuho ngulu alani sahid pamalum maili marhite ubat na pinasana sa dokter mulotung akalosok ni roa tu tahun na nang ro leho ringgas ni roa asa diojakkon si majujak na ro mengadubi akka pertanyaan nahu patu pahami sisa hali sata mauliate ali di bata jahuba para surana sumurum tu saluhuna panitia gabui-bui terlaksana pertanyaan di bahasa darion pasu-pasu manguluna sida leo las ni roa toktong asa isaro hana sida laho pasautu pertanyaan non mauliate ma ala nunga terjadi pertanyaan non laho mamuji pasanga pengguar namar muliai nang kasih kola minggu bele tuan leho roa do bisu kanatoras laho mengajari-ajari tujulan nyari gabejol manda bisu gol na maju di zaman na dingganon padlo sa nagudang do hami saya sama dosa nabi gadu masara-sara jalo matanya namion marhite Yesus Kristus nami asih marham di hami amen.
Katopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasisan di dosa dihami halak na dangolon. Marhiti-hiti anak haholongan ni roham dihami. Akan na mangarsakod dosa nami. Say sahabi matuhami bagasan rohan nami hasisan di dosa nami i. Lehom matuhami to dim na badiay. Asa unang ganggu rohan nami di asin ni roham. Alay asa hot rohan nami marhapor siyaon. Lao manggotapon nasa dosa doh roha portidion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pilihan na mangolu. Jalan na badia. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatani debata ima baga-baga taringo Tuhan de dosa. Roma hamutu ahu asa mangolu to dimuna ninna Tuhan Jehova. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amin. Tapi kima ede puji-pujian sian trio borunda baban anak nalilu.